Hea õpilane, siin on turvalise e-õppe meelespea. Mõtle läbi, mida internetis jagad. Paroolid hoia ainult enda teada ning ära jaga võõrastega nime, koduaadressi või endas tehtud pilte ja videoid. Internet ei ole alati usaldusväärne. Võrdle leitud andmeid teiste allikatega ja küsi vajadusel nõu vanematelt või õpetajalt. Kui näed või kuuled midagi, mis sind häirib, ära jäta seda enda teada. Räägi kellegagi, keda usaldad.